Yiwen wass, tteddun sin warrac deg ubrid. Wa yesteqsa wa: "D acu-tt lehwa? Amek i tella lehwa?" Aqcic nniḍen iḥbes tikli, ibedd taswiɛt, dɣa iǧaweb-as i wayeḍ: "Lehwa? Yak ccix-nneɣ yenna-yaɣ-d, deg-s ay nettidir, nettḥerrik, nettili. Lukan ulac lehwa, ad nemmet. Ur t-nettwali wara, ur t-nettnal ara. Lameɛna numen tella lehwa, laxaṭer deg-s ay tella tudert i wayen akk ixleq Ṛebbi di ddunit." Ayen ixleq Ṛebbi? Anwa d Ṛebbi? Yak ula yiwen ur yeẓri Ṛebbi. Amek i nezmer ad nissin ma yella neɣ ala? Ma yella d Ṛebbi i ixelqen ayen yellan di ddunit, neɣ ma d tamacahut kan ay yettwaḥkan fell-as? Di zzman-agi qqaren, ḥaca d at nniya i yumnen s Ṛebbi. Imken aṭas yid-wen iḥessisen iḍ-agi, tesɛam ccek deg wulawen-nwen, imi teslam ula d kunwi belli wid iɣran cwiya ur uminen ara s Ṛebbi. Yettwakteb, Ṛebbi ixelqen ddunit d wayen akk yellan deg-s, imi yella d bab n yigenni d lqaɛa. Ur izdeɣ ara deg leǧwameɛ-nni i bnan s ifassen. Ur yettwaqeddec ara s ifassen n bunadem, amzun iḥwaǧ kra. Imi d netta i yettaken tudert d nnefs d leḥwayeǧ akk i medden irkul. Deg-s ay nesɛic, nettḥerrik, nettili. Am akken nesɛa laman belli tettili lehwa, ulama ur t-nettwali wara, akkagni ilaq ad namen belli illa Ṛebbi, ulama ḥedd ur t-iẓri. Amek yella Ṛebbi ihi? Imi ulac win i t-iẓran, amek i nezmer ad nissin amek yella? Bunadem weḥd-s ur yezmir ara ad ifal ayen ur nettwassan ara, ayen ur nettwali wara. Lameɛna, ulac yiwen deg ddunit ur nǧerreb ara Ṛebbi s lxir-is. Di leḥwayeǧ amigi i yezmer Ṛebbi ad iḍher iman-is i bunadem i t-iqelben. Win iqqaren awal Ṛebbi, izmer ad yeḥfeḍ ayen ittwaketben s ufus seg wid ijerrben Ṛebbi zik, wid i t-yufan d Ṛebbi n tazmert. Ḥsiset, ittwakteb, Ṛebbi ittusemma d baba-s seg wid akk i t-ittqelliben, i t-itebɛen s wul. D Ṛebbi izemren, Ṛebbi ttaɛla, Ṛebbi iǧehden. D netta i ixelqen ayen akk yellan di ddunit, ulac lḥedd di leɛqel-is. Uqbel i d-banen idurar, uqbel ixleq lqaɛa d ddunit, si dayem ɣer dayem illa. Ur yettbeddil ara, ur yettneḥyaf ḥedd, ur yettqebil tirzaf. Yiwen Ṛebbi kan i yellan. Ittili seg lqurun ɣer lqurun. Ṛebbi n tidet, Ṛebbi yeddren, Ṛebbi n tafat, ulac deg-s ṭṭlam maḍi. Amek ihi ur d-ittban ara iman-is i bunadem, iwakken ad t-iwali s wallen-is, ad yamen yis? Alaxaṭer Ṛebbi iqeddes, bunadem d amednub. Ula yiwen ur izmir ad iẓer Ṛebbi, ad yidir. Ṛebbi d ṛṛuḥ. Issefk i igad i t-iɛebden ad t-ɛebden s ṛṛuḥ lakked tidet. Amek i yezmer ihi Ṛebbi ad isseḍher iman-is i bunadem? Ula yiwen ur iẓri Ṛebbi. D mmi-s lwaḥid, win ilan deg irebbi n baba-s, d netta i aɣ-t-isfehmen. Mi d-yusa Sidna Ɛisa sɣur lɛaḍima n baba-s, isanez iman-is, iddem ṣṣifa n urgaz, fkan-as isem Amanwil, yeɛni Ṛebbi yid-neɣ. Segmi ihedder Ṛebbi zik-nni s lenbiya i lejdud seg lweqt ɣer lweqt, ihedder-aɣ seg wussan-agi ineggura s mmi-s-nni ira d lweṛt leḥwayeǧ akk s yexleq ddunit diɣen. Imi netta d aceɛceɛ lɛaḍima Ṛebbi, d ccbiḥ n yiman-is, diɣen ittbedday leḥwayeǧ akk s wawal n tazmert-is, imi yuqem azizdeg n ddnubat, iqqim ɣer uyeffus n lɛaḍima Ṛebbi deg imukan ɛlayen. Yenna-d Sidna Ɛisa, win yeẓran, yeẓra Baba. Sya ɣer zdat, teẓram-t, tessnem-t. Ilaq lemɛacra-nneɣ ad tili d Ṛebbi akked Mmi-s Ɛisa Lmasiḥ. Wid itteddun di lemɛacra-agi, ttafen Ṛebbi yettqerrib ɣur-sen s ṛṛuḥ-is. Zemren ad t-issinen, akken i qqaren awal-is, heddren-as s taẓallit. Lemɛacra am tagi teswa aṭas i wid idewɛen i Ṛebbi, iqeblen awal-is s lekmal. D igad-agi i yessnen Ṛebbi akken illa. Lameɛna yettwakteb, urrif Ṛebbi yettwakacef deg igenni ɣef lkeffer akked lbaṭel n yimdanen icekklen tidet s lbaṭel. Llan aṭas i yumnen s Ṛebbi, yugin ad qeblen belli Sidna Ɛisa d Mmi-s, win ilan d ṣṣifa-s. Ṛebbi izmer ad isseḍher iman-is ḥaca i win ibɣan s wul-is irkul ad t-issin. Win ibɣan akkenni, isefk-as ad yamen ayen ittwaketben, mačči kan ad yamen ayen iɛedlen s wayen i qqaren medden. Awal Ṛebbi d Inǧil kan ay d lɛanṣer ansi d-ffɣen leǧwab i wid ittqelliben ad issnen amek ila Ṛebbi. Seg wawal Ṛebbi tetteffeɣ tamusni iṣeḥfḍen i bunadem amek i yezmer ad issin Ṛebbi s yiman-is. Acu ɣef medden ttagaden Ṛebbi? Ṛebbi ittusemma d Ṛebbi lmaḥiba. Iṣebber ɣur-neɣ imi ur yebɣi ara ad issenger ula d yiwen, lameɛna ad awḍen akk ɣer ttuba. Yenna-d Sidna Dawed: "Lɛafu hat ɣur-k, iwakken ara k-ugaden. Ttrajuɣ Ṛebbi, tarwiḥt-iw tettraju-k, ttekleɣ ɣef wawal-ik." Iyaw ad nxaṣem, i d-yenna Ṛebbi, ma ssiyat-nwen llan am lqermez, ad uɣalent d timellalin am udfel. Ma d tizeggaɣin nezzeh, ad uɣalent am taḍuṭ. Ṛebbi isseḍher lmaḥiba-ines fell-aɣ, imi i aɣ-mazal d imednuben, Lmasiḥ immut fell-aɣ. D yiwen n ṛṛsul n zik i d-yennan: "Ɣur-i ttaḥqiq, la lmut, la tudert, la lemlayek, la leḥkumat, la leḥwayeǧ n tura, la leḥwayeǧ ara d-yasen, la tizmar, la lɛali, la talqayin, la ula yiwen n lxelq nniḍen, ur izmir ad ifreq wid ifdan s lmaḥiba Ṛebbi ilan deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ, Ssid-nneɣ." Ulac ayen ur izmir ara Ṛebbi, annect i yeǧhed. Ur iḥeqqer ḥedd imi meqqer lmaḥiba-s fell-aɣ. D tidet, ayen i d-yenna Sidna Dawed d ṣṣeḥ, meqqer Sidi Ṛebbi, yuklal nezzeh ḥmed. Imi ula d anẓad n uqerruy n bunadem ttwaḥesben irkul, acu ara nugad? Ṛebbi yessen wid-is. Ma yella Ṛebbi yid-neɣ, wi ara ɣ-ixalfen? Win ur neɛtiq ara mmi-s, lameɛna i t-isellmen fell-aɣ akk, amek ur aɣ-d-ittak ara diɣen leḥwayeǧ akk yid-s? Ṛebbi illa, ittak tazmert i wid akk itteklen fell-as, wid yumnen s Sidna Ɛisa, wid iqeblen lefdi s idammen-is. Zemren nutni ad inin: "Wi ara ɣ-iferqen d lmaḥiba n Lmasiḥ? Ɛni d ddiq, neɣ ccedda, neɣ aqehhar, neɣ laẓ, neɣ ɛaru, neɣ lxuf?" Acu ay d lxuf Ṛebbi ihi? Win ittaggaden Ṛebbi, iḥemmel-it s wul-is irkul. Lxuf i yesɛa deg wul-is, mačči d lxuf ɣef iman-is. Lameɛna, imi iḥemmel Ṛebbi annect, ittaggad ad ixdem kra neɣ kra ara t-isḥeznen. Ittwakteb deg leḥwayeǧ-agi akk nella d lɣalbin, yerna akteṛ, s win i aɣ-iḥemmlen. Lmaḥiba ikemlen tettsufuɣ lxuf. Meslay iḍ-agi sɣur wawal Ṛebbi, amek yezmer bunadem ad issin Ṛebbi, ad iqreb ɣur-s mebla lxuf, s lefdi n Sidna Ɛisa immuten ɣef ddnubat deg wat ddunit. Ihi, acu yettqellib Ṛebbi sɣur warraw-is? Ittwakteb mkul yiwen deg-neɣ ad yerr lḥisab i Ṛebbi ɣef iman-is. Ass aneggaru, Ṛebbi ad imeyyez mačči kan lecɣal n bunadem, mkul yiwen iman-is, lameɛna ula d ixemmimen-is. Amek nezmer ad neɛjeb i Ṛebbi iwakken ass-nni, mi ara nbedd zdat-s, ur nessetḥi ara? Ittwakteb, isefk-asen i yigad iɛebden Ṛebbi, ad t-ɛebden s ṛṛuḥ lakked tidet. Ṛebbi ur ibɣi ara kan lfakya icenfiren-nneɣ, ibɣa tikli lɛali, ṛṛuḥ d wul iṣfan. Ibɣa ad t-ncekker, ad t-nḥemmed, mi ara nekcem zdat-s. Mebla laman, ulamek ara neɛjeb i Ṛebbi, alaxaṭer isefk win ittqerriben ɣur-s ad yamen ittili Ṛebbi, ittarra lxir i wid i t-ittqelliben. Ittwakteb ad tḥemmleḍ Sidi Ṛebbi-inek s wul-ik irkul, s terwiḥt-ik irkul, s lǧehd-ik irkul. Ad tjemɛeḍ awal-is deg wul-ik. Ttkel ɣef Sidi Ṛebbi s wul-ik irkul, ur ttkel ara ɣef lfehma-k. Deg iberdan-ik akk, ttmuqul ɣur-s, dɣa ad iqeɛɛed iberdan-ik. Ataya wayen ittqellib Ṛebbi sɣur warraw-is. Yiwen n nnbi n zik isɛa laman ameqqran deg Ṛebbi, ulamma kulci iṛuḥ-as di ddunit, ur s-iṛuḥ ara lefṛaḥ d lehna i yesɛa, imi ittkel ɣef Ṛebbi. Yenna-d: "Ulamma tneqlet, ur teǧǧuǧeg ara, Tajnant ur tettak ara lfakya-s, ulama tizemrin ur ttarwent ara, igran ur ttarun ara nneɛma. Ulama ttmettaten iqḍaren, ulac lqut i tisita deg udaynin, ɣas. Ad ferḥeɣ deg Ssid-iw, ad sɛuɣ lferḥ ameqqran deg Ṛebbi leslak-iw. Ṛebbi yeqqar-asen i wat ddunit, qelbet Sidi Ṛebbi, skud yewjed, naǧit ɣur-s, skud iqreb. Ad yeǧǧ abrid-is umcum, argaz n lbaṭel ad yeǧǧ axemmem-is. Ad yuɣal ɣer Sidi Ṛebbi ara iḥunen fell-as, ɣer Ṛebbi ur nɛeggu ara ad iɛfu. Ixemmimen n Ṛebbi mačči d ixemmimen-nneɣ, iberdan-is mačči d iberdan-nneɣ. Annect ɛlayit igenwen sennig lqaɛa, annect ɛlayit iberdan-is sennig iberdan n bunadem, ixemmimen-is sennig ixemmimen n bunadem. Daymi Ṛebbi iqqar-as i win iɣran, ur ttzuxxu ara s tamusni-inek. I win yesɛan tazmert iqqar-as, ur tzux ara s wannect-agi. Win ilan d asaɛi, ur ilaq ara ad izux deg cci-ines, lameɛna i lmumen yesɛan akk lbarakat-agi, ilzem-as ad ifreḥ s wannect-agi, imi yessen Ṛebbi, ifhem-it, yeɛqel belli d Ṛebbi i s-ifkan akk leḥwayeǧ-agi. Ṛebbi izedɣen tanezduɣt n dayem, ittusemma lqaɛd-is. D netta i d-innan, zedɣeɣ deg imukan ɛlayen iqedsen, d urgaz yendmen issanzen tarwiḥt-is. Aɣ awal n ṣṣut-iw, ad iliɣ d Ṛebbi-nwen, ad tilim d luma-w. Ddut deg iberdan-iw merra, ɣef i ken-umreɣ, iwakken ad tesɛum lbaraka. Daymi lmumen ilaq-as deg wayen akk ara yexdem, ama itett, ama itess, ama yexdem ayen nniḍen, ad t-ixdem i lɛaḍima Ṛebbi, iwakken ur yettili wara d ssebba deg uɣluy i wid ur numen ara. Win yettqelliben Ṛebbi ad t-yaf, lameɛna win i t-yettaǧǧan, ula d Ṛebbi ad t-iḍegger mebɛid i dayem.